Nyari gawe, At. Atas nama Amir Hamzah. Amir Hamzah? Iya. Ah, gitar kan? Iya. Iya, iya, iya. Wih, Bang, pacak pas itu, Bang, kito lagi katek gawe, kamu beli gitar. Iyolah, At. Ah, Cuma ngomong-ngomong, Bang. Maxim lah nyual gitar sekarang, Bang. Bukan cak itu, At. Jadi, Maxim itu ado menu Maxim Food and Goods. Lah, itu kan untuk makanan, Bang. Ih, dak cuma makanan. Jadi, kalau nak beli belanjo-belanjo di toko, hargonyo tetep samo dengan hargo toko. Biso make Maxim Food and Goods. Cak ini caronyo. Tidak dinaik ke hargonyo? Dak, cak ini nah caronyo, At. Jadi, At, Maxim Food and Goods ini punyo tampilan menu-menu favorit. Terus dengan Maxim, hargonyo terjamin idak bikin kantong bolong, At. Karno hargo samo dengan hargo di toko atau rumah makan favorit kamu. Dan ongkirnyo jugo jelas lebih hemat di kantong. Di Food and Goods dak cuma makanan tersedia, namun yang lain jugo, kayak makanan hewan kesayangan, toko sembako, dan lain-lain. Caro nggunokannyo, tinggal klik menu makanan favorit ataupun barang yang kito pengen beli dan order. Driver Maxim bakal ngasih dan nganterke ke tempat tujuan. Nah, mudah kan caranya? Oh. Apa iyo? Cek, lebay nian kau. Aku tu terkejut, Bang, pacak mak itu, Bang. Nah, jadi pakai Maxim Food and Goods. Iya, cuma ngomong pacak kamu main gitar. Nah, itulah ada kuat sebenarnya pacak aku gitar. Ya apa gawe kamu beli gitar dak pacak? Sudah. Nah, lemak kamu pinjam ke aku bae. Pacak nyari duit ini, Bang. Serius? Serius, Bang. Bawa, eh. Tapi nyetor lah. Wah, siap, Bang. Berapa? Sebulan 2,5 juta. Oh, siap, murah itu, Bang. Boleh lah, Bang Amir ni murah nian nyewa ke dah. Eh, pergi dah. Ada. Tahu dak harga gitar? 250 ribu cuma. Iya, sama.